Подмосковье. Мы ищем проститутку на ресепшене. А у нас в гостях на радио Крик Подмосковья Эдуард Суровый. Ёбаные пидорасы, блядь, я ваш рот, я сигналь. А что, блядь? Ебанько ты ёбаная, блядь. Вообще пиздец. Mm-hmm.
Только что менты сбили девушку, женщину. С ребенком. С ребенком, ага. С ребенком. Також Україна припиняє переміщення вантажів через лінію зіткнення. Les flics amènent quelqu'un au SAMU et oublient le frein à main. Продолжаем.
действий на территории нашей державы. Так, справа. Також Україна припиняє переміщення вантажів через лінію зіткнення.